Tere kõigile ja tervitused Eesti Olümpiakomitee ja Eesti olümpiasportlaste poolt teile. Ma arvan, et ma saan hakkama täna eesti keelega, kuigi nendele mängudel on erinevad riikide esindajad ja ma ei tea tõesti, missugust keelt räägitakse Babylandis või Banaanivabariigis, aga proovime niimoodi, et me tõlgi abi ei kasuta. Veel kord austatud sportlased, lugupeetud treenerid, aukülalised, kohtunikud ja kõik need, kes siin on kokku tulnud. Olümpiamängud on mitte ainult spordivõistlus, aga kultuurisündmus, sest teile kõigile on ju teada, et olümpiamängudel kohtuvad erinevate riikide, erinevate kultuuride esindajad, kes siis teine teisega suhtlevad ja mõõdavad jõudu spordiväljakutel.